הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת בבא בתרא דף קי"ג. אמר רבי אבהו. פונקט אינמיטן די עמוד, קי"ג. נו נו. אמר רבי אבהו, אמר רבי יוחנן, אמר רבי ינאי, אמר רבי. איז דא וואס זאגן ומטו בה משמיה דרבי יהושע בן קרחה. מנין פון ווי ווייס איך לבעל שאינו נוטל בראוי כבמוחזק. אונז לערן מיר דאך דא די הלכה אז א מאן ירש'נט די ווייב. אבער ווען די ווייב איז געשטארבן האט זי נאך נישט געהאט געלט. און נאכדעם א טאג שפעטער שטארבט איר טאטע און דעמאלטס ירש'נט די ווייב טויטערהייט געלט. אז דאס גייט נישט פאר די מאן, דאס גייט פאר אירע קינדער פון איר, לאמיר זאגן זי האט קינדער, אייגענע קינדער יא, ס'גייט נישט פאר די מאן, דאס הייסט ראוי, געלט וואס דארף אנקומען, כבמוחזק אזוי ווי געלט וואס זי האט שנאמר, סגיף האט געבוירן את יאיר, סגיף הוליד את יאיר, ויהי לו, ויהי לו איז משמע אז ס'האט נישט געהאט מיטן טאטן צו טון, נאר יאיר האט געהאט. כ"ג ערים בארץ הגלעד, איז פרעגט איך פארשטיי נישט, מנין ליאיר שלא היה לו לסגיף, ווי קען יאיר באקומען א פארמעגן אן דעם וואס ער זאל האבן פון סגיף, אלא מוז איך זאגן מלמד שנשא סגיף אשה ומתה בחיים הורישיה, שכוח, זאל זיין געבענטשט, שכוח, אלא מוז זיין אז וואס? דו הערסט? סגיף האט חתונה געהאט ומתה זי איז געשטארבן בחיי מורישיה. און שפעטער ומתו מורישיה נאכדעם געשטארבן לאמיר זאגן אירע מ וירשה יאיר ס'איז געגאנגען צו יאיר און נישט צו סגיף. דא זעה איך אז א מאן ירש'נט נישט געלט פון די ווייב וואס ווען די ווייב איז געשטארבן האט זי עס נאכנישט געהאט. שטימט? א מאן ירש'נט זיין ווייב. טייטש ווען זי שטארבט וואס וואס זי האט. אבער לאמיר זאגן נאך דעם וואס זי איז געשטארבן שטארבט איינער פון איר משפחה וואס זי ירש'נט יעצט אין קבר גייט עס נישט צו דעם. און ער זאגט נאך א נאך א ראיה ואומר ואלעזר בן אהרן מת און מ'האט אים באערדיגט בגבעת פנחס בנו. וואס הייסט פנחס בנו? ווי קומט עס? איז מנין לפנחס שלא היה לו לאלעזר. מלמד שנשא אלעזר אשה ומתה בחיים מורישיה. די ווייב איז אים געשטארבן, און נאכדעם איז געשטארבן די ווייב'ס משפחה, ומתו מורישיה, וירשה פנחס. פרעגט די גמרא וואס דארפסטו האבן צוויי פסוקים מאי ואומר, וכי תימא וועסטו וועלן זאגן אאיאר דהוה נסיב איתתא, יאיר אליינס האט חתונה געהאט מיט א ווייב, ומתה זי איז געשטארבן, און יאיר האט איר געירש'ט וירשה. ווער זאגט אז אז ס'גייט אויף אזא אופן אז דו קענסט ארויסלערנען אז א מאן אז א מאן איז נישט אז א מאן איז נישט ענטפערט דיך ענטפערט די גמרא ותלמוד לומר ואלעזר בן אהרן מת דאס האט דאך שוין נישט קיין פשט צו זאגן אז צוויי פסוקים זאלן קומען זאגן די זעלבע זאך שוין געהאט אויבן דאס וכי תימא וועסטו וועלן זאגן אז פנחס האט עס פון א מענטש האט מחרים געווען זיין פעלד ונפלה ליה בשדה חרמים מ'האט שוין געהאט אויבן. אמר קרא בגבעת פנחס בנו, נחלה הארורה לו וירשה מיט דעם אלעם בנו. זעהט מען פון דעם אז א מאן ירש'נט נישט אויף ראוי כבמוחזק. מ'הייבט אן א פרישע גמרא ווער ס'וויל בחסדי השם מיטהאלטן הכנה פאר יום טוב סוכות. ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ובני אחות, ובני אחות, בני אחות מיינט אזוי, ראובן, ראובן האט א שוועסטער, און די שוועסטער האט קינדער, און ראובן איז געשטארבן אן קינדער, גייט די ירושה אריבער צו בני אחות. יא? נאכאמאל? ראובן האט א שוועסטער, און די שוועסטער האט קינדער. ראובן איז געשטארבן אן קיין קינדער, און אן קיין טאטע. טרענספערט אריבער די ירושה צו די בני אחות. אבער ווען די בני אחות שטארבן, גייט עס נישט אריבער. צו זייער קינדער. איז דא אלע הלכות פון ירושה מושי. תנא אונז האבן געלערנט בני אחות ולא בנות אחות. דף י"ג עמוד ב', פרעגט די גמרא וואס? עס קען דאך נישט זיין, וואס הייסט ולא בנות אחות? ראובן האט א שוועסטער, און די שוועסטער האט א טאכטער, און אז ראובן שטארבט איבערגעלאזט א פארמעגן און האט נישט קיין קינדער, און האט נישט קיין ברודער, און האט נישט קיין טאטע, צו וועם גייט עס? צו די שוועסטער'ס קינדער. וואס עפעס נאר פאר די זין און וואס נישט פאר די טאכטער? פרעגט די גמרא למאי הלכתא, ס'קען דאך נישט זיין. אמר רב ששת סך הכל לקדם, אז אויב די שוועסטער האט זינען מיט טעכטער, גייט עס פאר די זינען, אבער אז ס'נישט דא קיין זינען גייט עס פאר די טעכטער. תנא רב שמואל בר יצחק קמיה דרב הונא, ס'שטייט ביי די פרשה פון נחלות וירש ו, וואס די ו? ס'איז מחבר אויף צוריק, מקיש ירושה שניה, ווען מ'גייט צו די אנדערע קרובים, לירושה ראשונה, מה ירושה ראשונה בן קודם לבת, אף ירושה שניה בן קודם לבת. נאך איין שטיקעלע גמרא. תנא אונז האמיר געלערנט. שטייט ביי די תנא רבה בר בר חנינא, האסט אינעווענדיג די גמרא מושי? ווייז אים. תנא רבה בר חנינא קמיה דרב נחמן, שטייט אין די פסוק והיה ביום הנחילו את בניו. ביי די פרשה פון ירושה שטייט די ווארט ביום, בייטאג. ביום אתה מפיל נחלות, בייטאג קען מען ירש'נען, ואין אתה מפיל נחלות בלילה, מען קען נישט ירש'נען ביינאכט. פרעגט די גמרא מלא ביתה קומט אויס אלא מעתה אויב איינער איז געשטארבן בייטאג דשכיב ביממא דעמאלטס הוא דירשי ליה בניה דעמאלטס גייט אריבער די ירושה פאר די קינדער ומאן דשכיב בלילה ווער ס'שטארבט ביינאכט לא ירשי ליה בניה זאגט ער ניין דילמא זאגט אביי עס קען זיין ער מיינט צו זאגן דנחלות קאמרת די הלכה פון די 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 הלכה פון פון צוטיילן א ירושה. מ'ירש'נט נישט קיין חילוק ווען מ'איז געשטארבן, אבער אז מ'קען נישט גיין ביינאכט און צוטיילן א ירושה, עס איז אזוי ווי א דין תורה, און ביי דיני ממונות א דין תורה קען נישט זיין שטייט ביום, ס'מוז זיין אז מ'האט א דין תורה מוז עס זיין בייטאג, דתניא והיתה לבני ישראל לחוקת משפט, נאך די גאנצע פרשה פון ירושה שטייט לחוקת משפט, הורה כל הפרשה כולה להיות דין, כ'קוק עס אן ווי א דין, וכדרב יהודה אמר רב יהודה, שלושה נכנסו לבקר את החולה, אויב דריי מענטשן גייען אין שפיטאל, א מענטש איז א טויט קראנק און זיי קומען אים מבקר חולה זיין און ער זאגט זיי פונקטליך וויאזוי ער וויל צוטיילן זיין ירושה, איז די הלכה אזוי, רצו, אויב די דריי ווילן כותבין קענען זיי עס אפשרייבן און געבן פאר די יורשים און די יורשים זאלן גיין צו א בית דין, רצו עושין דין, אדער זיי אליינס קענען זיין א בית דין, דריי מענטשן איז א בית דין. אויב אבער שניים, נאר צוויי זענען אריינגעגאנגען כותבין, איז כותבין ואין עושין דין. און רב חסדא לייגט צו לא שנו אלא ביום, אבל בלילה אפילו ג' כותבין ואין עושין דין, ביינאכט מאי טעמא דהוו ליה עדים, בשעת זיי האבן געהערט די צוואה איז זיי נישט געווען ראוי צו מאכן בית דין ווייל ס'איז דאך ביום שטייט, און ואין עד נעשה דיין. שטימט? אויב די זענען געקומען מבקר חולה זיין האבן געזען בשעת זיי זענען נישט געווען ראוי לדון, קוק איך עס נישט אן ווי זיי האבן עס געהערט אזוי ווי א בית דין הערט עס, זיי האבן עס געהערט ווי עדים הערן עס. הלכה אין עד נעשה. אמר ליה אין הכי נמי קאמינא דאס האט מען טאקע געמיינט צו זאגן, ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא, עס קומט אזא שיינע יום טוב סוכות, גייט זיין אביסל קאלט, זיך גוט אנווארעמען. אינטערעסאנט אין די גמרא שטייט אז ווען משיח וועט קומען און די גוים קומען זאגן פאר די אייבערשטער אז אז פארוואס האסט אונז נישט געגעבן די תורה, בקיצור עס איז נישט פעיר, דאס הייסט נאר די אידן גייען יעצט האבן די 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 שיינע צייט, וועט די אייבערשטער ווייסטו וואס איך גיי ענק געבן עפעס א קליינע מצוה וואס איך האב, סוכה, לאמיר זען צו קענסט מאכן, און די אייבערשטער גייט מאכן סוכות, אלע גייען בויען סוכות, און די אייבערשטער גייט מאכן די זון זאל ארויסקומען און זיי גייען עס, זיי גייען צוברעכן די סוכות און אוועקלויפן. האב איך פונקט געטראכט יעצט אז עס איז אזעלכע פרעסטיגע טעג, פארוואס די גמרא כאפט עפעס אן נאר די לשון אז די אייבערשטער גייט ארויסנעמען דעם זון. אייבערשטער ארויסנעמען דעם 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 שטערן וואס מאכט קאלט, וויאזוי הייסט דער שטערן וואס מאכט קאלט? כימה? צינה? גמרא אין ברכות ס'דא א שטערן וואס מאכט קאלט, און א שטערן וואס מאכט הייס, די צוויי. נו? וואס פשט מושי? אז קעלט קען מען זיך נאך. וואס פשט? קעלט קען מען גרינגער לכאורה פייטן ווי היץ אין א סוכה. קעלט קען מען גרינגער פייטן ווי היץ? אין א סוכה לכאורה יא. וואס קען מען טון מיט קעלט? אזאנע פראסטן אז די נעגל וואסער זאל ווערן. זאג פאר מיינע קינדער מ'האט אנגעגרייט נעגל וואסער מיט א האמער. כ'האב אנגעגרייט נעגל וואסער מיט א האמער. אבער מ'וועט זיך גוט אנווארעמען, מ'וועט טון א שאל, מ'וועט עסן פיינע ווארעמע זופ. און מען וועט זינגען ושמחת בחגך, און מען וועט זיין ארומגענומען מיטן אייבערשטן, און אין די יהי רצון ביים געזעגענען פון סוכה זאגט מען אז בזכות וואס איך בין געגאנגען גלות ליידן וועל איך אלעס אפקומען, גלות ליידן, גלות מכפר על הכל, גלות מכפר על, א מענטש דארף ארויסגיין פון זיין קאמפארט זאון הייסט עס, זיין בעט און זיין אויפגעסעטקייט, ער ווערט צופארן, דאס איז די סוכה, מען גייט ארויס פון די. מען גייט ארויס פון די באקוועמקייט, איך האב נישט קיין הויז, איך גיי ווי די אייבערשטער הייסט, מהלכתך אחרי במדבר בארץ לא זרועה, איך גיי אין א קאלטע סוכה, און איך גיי אין א ווארעמע סוכה, און איך בין פרייליך מיטן אייבערשטן. אייבערשטער העלפן זאל מען זוכה זיין צו א פרייליכע סוכות.